Dat lea guovttis. Nubbi lea dábbelis just. Mun boahtá dáppe olmmoš ovddal. Sáhttá boahtit. De jámii die. Gos dat leat duol? Johtilit deavdit. De jámii. Dat olmmái gean mun ledjen nogaime. Deavdit duoid. Ovdal go joatká. Ii go dievá. Вон он, вон он, блядь, ебашь его! Helvete. Buorre ruoššalaš. Ja mus ii lean giehta mu timed buvdda alde. Vuoi, deaddilin summal juoga. Okta, guokte ja golbma. Golbma olbmo godden. Ja mii sáhttit geahččat dan. Makkár hápmi mus dal lea go mus facecam. Lea go mus olbmo hápmi? Gal mus olbmo hápmi. Vuovttat čeaggái nu. Got dat lea nu? Na die. Gal dat lea buorre. Juo, doppe lea olmmoš siste. Muhto dohko galggan mun de vissui. Dieppe leat čáhcit maid galggan viežžat. Na mun in measta hálit dákko olbmuiguin soahtá mat dáppe siste. Oainnat, amma de geargá mu báhčit. Ai, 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 alde báhčit mu, alde báhčit mu. Dáppe badjin dat lea čáhci. Dál. Nie. Juo. Dat mun galggan beassat. Dat mun galggan heakkain vel beassat olggos dáppe. In dal dieđe go diet. Dá lea váttis, dákko beassat heakkain meaddel. Mis mus nu heajos lihkku, dáppe lea soames juste čohkken. Na čohkken, na, Luođaid deavdit, bissuide, juoga. De gullá mu go mun boađán. Ja mun in oainne su, inge gula su. Dáppe lea sáhttá alimus hoavda leahkit. Jámii die olmmái. Mii dat gal nu YOLO, mii mannat njuolga diehko. Ja de oaidnit báhcá go mu oaivái. Iigo mun beasa olggos? Ja mun duo rahpat. Ja, ja. Buorit dat manai. Veahá álgá goikat čalmmit. Guovlat. Ahte muitte rievku veahá, in duol dál veahá rievkki. Go ovtta ruoššaolbmái doalvut, ovtta latnjii doalvut, de gal diŋga. Ja diekko láve hálsbonat olbmot diekko dán mohkkái. Dalle bil aktage. Diet bil aktage. Niskat daid reddjiid ovdal go joatket. Na lea diŋga makkár doalvut. Mii lea čoavdagiid. Dii mii dárbbašit čoavdagiid. Váldit pillara ovdal go joatket. Ja dieppe lea olmmoš. Muhto gos dat lea olmmoš, dan mun in dieđe. Dan mun in dieđe gos dat lea olmmoš. Huf. Veahá mun gal ballájin. Ferten dovddastit. Mus ii leat armor, dieppe lea nu olu olbmo. Measta jámán vel. Bággu mannat olggos. In masa dan diŋgga. De. Dá mis lea goit night vision, de mii sáhttit dan váldit, mannat dainna dohko viehkat. Ja bessen goddit ovtta level 30 riebu. Heia! Dohko leat vuojaseamen oktii 2K. Nu lohket. Gullo dáppe mu chattas, dat vel gille vuoját dás márkana, dainna stuorra mašiinnain. Gánnáha nu garrasit vuojas, mus lea leansmannkontuvra lagamus ránnjá. Dál leago mus ain dat diŋga, lea diet. Ja jus mun livččen massán dien. Livččen šaddan ođđasit mannat fas dohko viežžat dan ruksesviesu fas dan diŋgga ja fas, ja nu viidáseappot go dien ipmirdehpet. Juo, mottu ja eallinvuohki, dat ii leat seamma diŋga oainnat. Go dat lea vaikko márkanis vuojasit dieinna. Muhtin eahkeda go lean mánáid lean bidjan seŋgii nohkkat, de álgá diŋggat olbmot doppe márkanis. De mánát liikká, mii diet lea? Ja go ain dat mánát galget dál mašiinnaid geahččat. Na, mun dieđán duo lehket. Muhto ii daga mihkkege šatta diehko dan leansmannskontuvrii dohko butkái. Vai mus han ođđa fitna Jailbreak OS, mun sáhtán du viežžat. Die lea seaidni mii lea duogábealde, die lea leansmánkontuvra nuppe bealde dan seainni. Ja leat dábálaš gipsplata, no ii leat go čorbmalit ráigge. Nu ahte diehtibehtet. Ja lea hui buorre jus šaddat butká go mun jus streamen, álkit viežžat duos, mun oainnán din go mannabehtet duos, poliisa láide duos meaddel, uksabeallá láide meaddel. Eat dárbbaš riŋget ollenge. Gosa, mun gal maid diehko čiehkat dat juosat. Mun in muitte gosa. Áigge hei, dá mun streamen, juo. Faen. Hä? Perkele. Hei, juo, lag. Ja mun in astta, jus dál in astta. Vai galggan go astat? Vai mun gulan jus dat lihkkasit. Heittiigo dat? Ii, dat ii heaitan. De juo. De heittii. Ui. Dá boahtá. Dulen ledjen just ordneme. Ja dál dat goit doaibmá streama bures. Mun oainnán ieš mii dáhpáhuvai, mun ledjen just lonuhime šearbma. Mun gullen dušše bođii. Álggán jáhkán dat viegai meaddel, muhto gullen dat bisánii ja jorggihii. Ieš mun in oaidnán in maidege. Gullen dušše jiena. Viegai, álggán viegai uksa ráigge meaddel. Ja dat jorggihii. Ja dat fas viežžat dien diŋgga. Mii dál diibmu?